En este video encontraremos la derivada de esta función. Primero ponemos f' de t. Multiplicamos 1.4 por 5 da 7. N menos 1, que es el 5, queda t a la menos 2.5 por 2, 5. Más, y como esto es una constante, es 0. Entonces, este es nuestro resultado.